Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya yaitu Cak Mandi. Nah, sekarang pemerintah lagi menggalakkan pemusnahan sampah, yaitu terutama sampah kresek ini kresek. Tapi kresek ini walaupun sudah mau dibuang, tapi menurut saya, bagi saya mempunyai nilai seni yang tinggi. Begini contohnya. Ini kita potong ya. Nah, ini sekarang. Sekarang, dengerin apa sekarang jadinya. Ini kertasnya ya, ini ya. Tapi sampah tetap akan dimusnahkan seperti ini, tapi ambil sedikit buat seni, yaitu seni untuk menirukan suara burung ya, oke. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.